Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer srid akini n tṣebḥit, anda awen-id-awiɣ la revue de presse n wass-akini, d acu i d-wwin iǧurnanen ass-akini, ladɣa ɣef la JSK, neɣ tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ur ẓriɣ ara kan ma yella wi d-ikecmen yid-neɣ ad d-yini kan ṣṣut ma yetteddu akken iwata, akken ad nkemmel le direct akini. D acu kan ad d-iniɣ, bon, ad s-nini yetteddu akken iwata. Wwin-d ɣef temsalt n Velud, akka tettwalim dakini, ama d le buteur, ama d compétition, akka tettwalim dakini, Velud akked Crif Mellal, à la une de la presse. Ad d-fkeɣ kan les titres akini ma tebɣam ad ten-id-twalim. Il est maintenu, le buteur, JSK, il est maintenu, sursis pour Velud. Umbeɛd sehḍren-t-id, akka tettwalim dakini. Voilà. Akka tettwalim. Ur ẓriɣ ma tsellem-d neɣ xaṭi, parce que beddleɣ un peu le système de présentation. Yenna-ak, il est maintenu, sursis pour Velud. Yenna-ak, ɛla ḥsab-is, yenna-yasen-id, je dois réaliser de bons résultats pour garder mon poste. Ma d Mellal, yenna-as, il doit trouver des solutions à cette crise. Akka tettwalim dakini. Voilà. Voilà les titres, le buteur. Umbeɛd Crif Mellal, ɛla ḥsab toujours le buteur, yenna-as, je ne suis pas en guerre avec les supporters, bien sûr, évidemment. La défaite face à l'USM Belabbas est inacceptable. Yenna-as diɣen Crif Mellal, je ne suis pas satisfait du rendement de certains joueurs. On a déposé plainte contre Fiston. La justice tranchera le cas Ferhani, akka tettwalim dakini. Voilà. Donc, d wiki les gros titres i d-yewwi le buteur, yerna yenna-ak Saɛdu, la JSK reviendra en force. Voilà, d ayen i neḍmeɛ merra, voilà, akka tettwalim les titres, le buteur. Il n'y a pas grand-chose, ɛla kulli ḥal, nekkni iḍelli, akka teẓram, Crif Mellal yenna-yaɣ-id amek la nouvelle philosophie de la JSK, elle a été ajustée, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. Dakini, compétition diɣenni, wwin-d ɣef temsalt n Velud, nnan-ak, il a été obligé de le maintenir. Velud m'a dit qu'il trouvera des solutions. Certains ont demandé aux joueurs de lever le pied. Je ne suis pas en guerre contre les supporters. Velud, l'heure n'est pas au bilan. On peut créer la surprise en Ligue des Champions. Ben Cherifa perd le brassard. Saadou, nouveau capitaine peut-être. Le groupe est disloqué, on doit le ressouder. Voilà. Donc, d acu i d-yewwi compétition, ma tebɣam ad tt-id-twalim. Voilà, wiki les titres n compétition. Surfet-iyi, ttprésentiɣ-d kan quelque façon, parce que wulfeɣ, d'habitude, ttprésentiɣ-d la revue de presse s la, amek i s-qqaren, surfet-iyi, ad ṭṭfeɣ la caméra-ina, ẓriɣ ma telḥu, ma ur telḥi ara, surfet-iyi. Voilà. Donc, ad tt-id-refdeɣ syin, voilà. Voilà. Voilà, voilà. Ad nwali les titres. Akka ur tettruḥ ara l'image. Voilà. C'est bon. C'est bon, akka tettwalim. Donc, sursis pour Velud, le buteur. Ma tebɣam ad twalim la une kan, le journal. Surtout pour Velud. Voilà. Je n'arrive pas à cadrer bien la forme. Voilà. L'essentiel, donc, surfet-iyi, Xedmeɣ le direct akka sakini, cette année-ci kra akka, donc voilà, xedmeɣ-t-id s lɛejlan, surfet-iyi ma yella vous n'êtes pas satisfait de la manière. Il n'y a pas grand-chose, yeɛni ur d-nnan ara kra d ajdid dakini. Les deux journaux wwin-d surtout ɣef wayen d-yenna Crif Mellal di Berbère Télévision iḍelli deg yiḍ. Nekkni yewwi-yaɣ-id awal Crif Mellal uqbel ad d-tili l'émission Berbère Télévision, ma tebɣam ad teslem, ad tafem di l'émission, akken ad tafem diɣen, nexdem-as un montage avec des images d'archives, anda yerra-yaɣ-id ayennat, yerra-yaɣ-id, amek i s-qqaren, awal ɣef usteqsi d amek lḥal i tella la JSK. Yenna-d nekkni nexẓer l'intérêt de la JSK, nexẓer, il faut être sage, on a choisi la sagesse, bac akkenni on va relancer l'équipe, yenna-d Crif Mellal, neḍmeɛ ad tt-nrelancer, ad d-tuɣal ad terbeḥ même à l'extérieur, neḍmeɛ ad terbeḥ à l'extérieur. Donc il y a une remobilisation générale, iga-d tiɣri diɣen i les supporters bac ad d-kkin, ad bedden ar tama n l'équipe, akked la direction, l'équipe c'est pas, mačči weḥd-s kan i txeddem, la direction, bac ad tt-ɛiwnen, bac ad tɛeddi lweqt-agi, yir lweqt-agi i yesɛedda la JSK. Wa nekkni aql-aɣ dakini, ma nezmer ad nɛiwen la JSK bla ccek, ama d kunwi anda tebɣum tilim, neẓra wid iḥemmlen dɣa la JSK, ad bedden ar tama-s akken yebɣu yili lḥal, akken yebɣu yili le responsable, neɣ quelle que soit la direction, ilaq ad nbedd ar tama n la JSK, axaṭer ma teɣli, yenna-yas winna, yenna-yas i bnadem amessas, yettasmen di gma-s, ad tt-id-yenna d Yidir i tt-iɣennan taɣect-agi, yenna-yas i bnadem amessas, yettasmen di gma-s, rbeḥ tura deffir-iw, ma yeɣli gma-k, d acu ara trebḥeḍ, ur tesɛiḍ d acu ara trebḥeḍ. Ilaq ad nbeddet, ad ndafɛet ɣef la JSK bac ad tkemmel ar zdat, u ad texdem, u ad d-tufrar, u diɣenni les valeurs-ines ad qqiment ur ttbeddilent ara, c'est pas une équipe ordinaire, la JSK, tettreprésente-aɣ, tesɛa amezruy, tesɛa aṭas n leḥwayeǧ, ḥedd iberdan ad t-id-nesqerdec yiwen yiwen. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam akka yid-neɣ, walaɣ i chat en direct, ulac wi d-yewwin awal ad d-yini au moins bonjour. Azul a Dda Muḥ, ulac wi t-id-yennan, 20 yid-wen, Allah ibarek, yiwen ur d-yenni ara azul, a wen-iniɣ d nekk, azul di le Top Chat. Azul fell-awen. Wulfeɣ teqqarem-iyi-d awal, tettawim-d awal, tura ur d-teqqarem ara azul, atan nniɣ-awen-t-id d nekkini. Ur tettut ara kul tameddit, voilà, azul fell-awen, Momo, Abu Dawed, tanemmirt-nwen. Merci, azul fell-awen. Akka, wulfeɣ, teqqarem-iyi-d azul, ttwaliɣ c'est vrai, zemreɣ ad awen-in-rreɣ mi ara heddreɣ ad ttuqameɣ, mais voilà, ṣbaḥ lxir, y a pas de problème, imi walaɣ, mmektaɣ-d yiwen ubrid, ruḥeɣ ttṣewwireɣ yiwet tɣiwant dakini, alors ttṣewwireɣ deg-sen, akked lqahwa, ayen akk, umbeɛd nniɣ-asen amek i tettɛicem, lḥala, tesɛam devise dakini, xaṭer llan wid ixeddmen i Fransa zik, nnan-ak, yella, bien sûr, llan kra n yemɣaren dinna, steqsaɣ-ten akkit. Umbeɛd nnan-ak, nniɣ-as, ɛni teqqlem ihi akka n Fransa, amek? Mačči n Fransa, yeɛni s lmeɛna, nniɣ-as, xaṭer tura teṣɛeb ddeɛwa di Fransa, teṣɛeb à l'étranger, ayen qqaren, nekkini ur tt-id-ufiɣ ara, mais qqaren belli bac ad k-ixelleṣ yiwen lqahwa neɣ arupa, c'est un peu difficile parce que nutni asantim yettwaḥsab, les budgets ṣeɛb akk ɣef yimdanen, ɛla kulli ḥal. Nniɣ-as, aql-aken teqqlem ɣer Fransa, acḥal ayagi i heddreɣ, qqimeɣ steqsayeɣ deg-wen, yiwen ur yi-d-yenni ara Aya akken ɛerḍ lqahwa. Mbeɛd ɛeggḍen-d akk, iyya ad tesweḍ lqahwa, ad tfuḍreḍ, ad tesweḍ. Nniɣ-as, am mi d-ɛerḍeɣ iman-iw. Alors, tanemmirt-nwen ula d kenwi, Abu Dawed, yenna-d semḥ-aneɣ, ssmaḥ d aqeṣṣer, d aqeṣṣer, nettqeṣṣir. On peut, hein, on peut plaisanter de temps à autre. Voilà, xedmeɣ-awen-d, il n'y a rien de spécial di les journaux, la revue de presse. Ass-akini, menɣir ayen teslam, tzemrem ad twalim di Kabylie News Télévision, xedmeɣ-awen-d une vidéo, steqsaɣ Crif Mellal, iǧaweb-aɣ-id, yewwi-d ɣef la philosophie de la JSK. Akk diɣen, tzemrem ad terzum ɣer la page Berbère Télévision, neɣ imahat ad tafem la vidéo, temlilit i d-yellan iḍelli gar-as, gar la chaîne-akini akked Crif Mellal d imḍebbren nniḍen i yekkan yid-s, waqila ula d Velud yella. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma tebɣam ad nqeṣṣret, ad neḥku kra n tlufa ɣef la JSK d wayen nniḍen, ɣef 9 d asawen. Neqqar nekkni tadwilt-nneɣ ɣef 9 alamma neɛya. Melmi neɛya, ad neḥbes l'émission. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat, bonne journée, anda ma tellam.